Ikam teh artinya datang ke sini teh handak besaruan atau handak bemumulutan atau handak kawin? Lain ikam. Lain kaya. Kada kalu ai kan jadi nang ikam tuh sakali sahapa datang ke rumah kai, jadi kai tuh menyangka ikam tuh kawin ai kan. Oh, kada. Anu, lain kaya. Jadi basaruan jua pang, cuma kaina pabila kada tahu. Iya, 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 alhamdulillah. Nah, cuma Kapan apalah. Cuma bibiniannya ada ya kalo? Ada aja pang, duitnya kada ada. Aduh. Nah, kaya ini, kaya jujur aja. Mas ulun datang ini kan pian lawas kita sekampung ya lo, cuma kaya kan aja pindah. Ulun tahu lah mencari pian nih, mencari telepon-telepon, nah akhirnya dapat anak pian nah. Artinya lo Bahari ingatlah pian kaya waktu kita badiam di situ. Mbah itu sekitar tahun 2000 kah tahun berapa tuh heboh kalau di kampung kita tuh orang dapat amas. Oh, iya tahabar. Saka anu, saka Kabupaten Banjar hitungannya. Nah, ingat kalau pian kisah itu? Ingat. Nah, itu nah ulun kisahkan, penasaran kisahnya. Nah, awalnya kaya apa? Jadi ikam nang kaya ini. Artinya lah, jadi artinya maka lakinya tuh kan inya dua laki bini aja. Bemalam di tengah pahumaan di lahan angkatan laut situ nah. Jadi lampau tuh lampaunya tuh buruk aja. Artinya laki binian. Pahumaan inya lah yang di rumah itu. Pahumaan. Ada pahumaan orang, inya umpat, umpat bahuma. Umpat bahuma. Karena waktu itu nang tanah tuh artinya banyak nang kosong. Kosong. Oh. Nah, jadi diulahkan lampau, lampaunya tuh darurat aja. Di angkatan laut tuh. Nggih. Artinya jadi nang laki itu takawan nang lawan aku munjun. Nang laki? Wih. Oh. Artinya hobi banar jua munjun. Jadi nang bini itu tatuha nang ai. Caka ibarat tuh kawa disambat nini-nini. Oh. Suai nang ai orangnya tuh aku mamadahakan ikam caka ibarat tuh bilang sakali sahari makan. Astaga. Wih, orangnya nang anu nih. Sakit jua barangnya lah. Sakit jua. Cuma nang ngaran maunjun itu tadi rame. Itu pang kalau nang dianunya. Oh, pamakan ya kalau menjual. Pamakan dijual itu gin dulu membawa artinya kan, artinya ke jalur 6, ke jalur 7, Bajaja. Bajaja. Oh. Malam tuh kan ada tamimpi nang bini nih. Tamimpi bahwa di situ artinya ada patakan anu emas. Jadi lalu dicari ya, dicari, lalu dicari itu lawan pakai cangkul. Nya jadinya becangkul tuh kisahnya mudinya di purakat galam nang ai. Oh. Bahari itu kisahnya. Purakat tuh apa kaya model tuyukan anu galam? Model apa tuh ngarannya akar, oh, akar galam tuh nah. Akar galam banyak, cangkulnya suruh situ. Mungkin kira nang ai lah. Oh. Caka ibarat sambatan aku pirukat kan itu. Oh, nang akar galam nang basabut banyak itu. Nang basabut nang itu baakar lah, akarnya lah. Nah, lalu kisahnya tuh nang besangu cangkul. Lalu artinya dicangkul, cangkul, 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 kada langsung jua. Lalu kisahnya cangkul nang terakhir tuh lalu mau ditakait nang ai kisahnya amas tuh. Astaga. Lalu kisahnya takait, artinya di anu, di kapala cangkul. Astaga. Itu lalu mudi kakambuhannya anu nang ai mudi kaya batu decing. Amasnya. Amasnya. Oh. Bepungkang, iya, ibarat bandingannya anu tuh. Jadi tumbur nang sataranan. Jadi kisahnya bibinian nih kabangatan takutan, rasanya tuh rasa anu dibawa nang di pamaut tuh. Nang itu tadi, oh, ini anu artinya lalu tumbur bubuhannya. Lalu kan dibawa ke pamatang, lalu kisahnya anak kamanakan, bilanya anak-anak ada anak kamanakan nang ai bisa sapupu, sapupu sako. Artinya jaku nang kaya batu decing tadi nang ai. Waktu itu kisahnya tuh inya mudi kaya himpal. Oh, ada himpalannya itu lah. Lalu dites pulang dibawa ke Gambut. Nah, himpalannya teh. Kenyataannya himpalannya tuh dasar amas nang ai. Ya. Bujur kah amas kada kah? Apakah ini bujur amas, apakah kada? Lalu kenyataannya biar diperiksa ke sana, itu barang antik. Oh. Ujar anu yakin ini artinya barang antik nih, artinya pasti amas. Harganya tuh pasti amas, nilaiannya aja artinya. Cuma nang berapa on, berapa on kita kada tahu nang kaya batu decing tadi. Cuma kisahnya kalau dibandingakan tulak haji jamaah tuh nang Kawa tiga kali. Kawa tiga kali tulak tuh gin kada habis duitnya. Lalu nang ai waktu itu tuh orang bah mendangar anu tuh kan orang macam-macam belempah. Nah, jadi apabila dapat artinya kan sugih jua. Artinya mudi macam-macam anu kan di situ orang belempah nang ai, nah, dupa, garu, macam-macam nah bakuliling. Diandaki urang. Diandaki urang, tanahnya bali-bali bah. Tanah nang ngaran artinya belum tabuka nang ai angkatan laut tuh. Oh, jadi kaya pas bapak jadi melihat itu. Aku waktu mencari kuduk. Oh, mencari kodok. Jadi kayak pas mencari kodok itu tanah balibak-libak ada kambang-kambang. Balibak-libak bakas yang kambang macam-macam kan ya, bakas balampah. Artinya segala bubuhan nasi lakatan. Artinya bubuhan wajik, bubuhan artinya nang hinti mahinti, artinya di anu tuh, orang balampah tuh. Kalau pina dibari jua nih. Kalau pina dibari, artinya. Cuma kan ada jua bari. Cuma amun aku nah kada malampahkan pang, cuma aku malihat waktu itu berjalan di situ. Ada lubang lah. Ada lubang-lubang macam-macam. Aja ku nenek. Sudah rami bener kampung. Rami bener kan, artinya bubuhan anu ada itu tadi. Ada itu tadi nini itu mungkin kira-kira nang caka ibarat anu tuh dasar artinya ada pitunjuk jua sesuai kadiaman sidin tuh. Paribasa daripada angkatan laut tuh nang enak angkat. Jadi dari nang anu itu tadi, dari nang mendapat nang artinya bungkaran amas tadi, kalau diperhitung amun hitungan aku lah, amun bejalan tuh parak setengah jam nang jauh jua palaran. Amun 2 pal lebih. Amun kurang-kurang kan ayam kungkuak gin kada mendengar. Higa mahiga ni galam nang ai. Rimbun jua bahari lah. Itu. Nah, lalu kisahnya nih, kisahnya banyak belampah. Aku aja dulu cak ibarat tuh asa handak jua, tapi lah ujar hati sadar lah. Sadar memikirakan ujar hati nang itu tadi itu oleh karena artinya nini tuh artinya katutuhkan sakit jua. Urangnya aja jako ikam paribasa manukar beras nih artinya kada kawa salitar, satangah litar. Aku jadi anu nih tahu karena aku lawan nang laki tuh kawan nang kawan maunjun lagi dulu. Nah, sesudah itu nang aku kada tahu kisahnya lagi. Oh, nang kaya apa nasib nininya, kaya apa nasib nininya. Anu bungi kisah tuh lah artinya hidin dibawa ke Pamatang tuh artinya bulik pang ke kampung sidin. Oh, kada tahu anu. Sidin kada tahu anu. Bejakanya mudi nang kaya wayah ini nang ai. Didatangi wartawan bahimatam. Didatangi hartawan bujuran ke situ. Nah, tapi aku perkiraan aku di situ nang ai mudi cak ibarat anu tuh ada penghuninya nang ada anu jua. Karena di situ sampai sekarang wahini kan masih kada terbuka lagi tanahnya. Angkatan Laut tuh. Nah. Jadi menurut pian Kai di daerah situ nah masih ada lah kaya barang-barang nang kaya itu nang patakan-patakan atau apa kaya itu? Mungkin kira-kira nang ai. Mungkin aja ada lah. Mungkin sababnya di situ tuh caka ibarat anu tuh lah bahari tuh di situ nang ai, artinya nang masalah nang bubuhan nang anu-anu nih artinya urang nang gaib-gaib tuh banyak nang di situ pabilanya seumpamanya masuk ke daerah wilayah situ banyak nang kada kawa bulik mau disasat. Oh. Mungkin kira-kira melindungi nang itu pang leh. Kira-kira bubuhan nang itu pang kira-kira nang anu itu tadi kanugrahaan aja nang ai. Rezeki intinya ya. Nah, tahu am lah kena udah sampai ketika artinya anunya tuh bisa orang mun mahandaki kan. Ya, mun bahari itu mun kisah tuh lalu di situ tuh bah angkar tuh pang. Artinya daerah situ. Ya tuani aja lah berduaan itu lah. Cuma ya itu tadi nang ngaran handak maadakan kisah nang ai. Oh. Nang bini-bini itu tadi itu. Pas banar kaya di film anu kaya lah kaya Benyamin. Iya, iya, iya. Pas banar itu kan. Mama anu akan kisah itu. Jadi kan, nah, jadi kan caka ibarat anu tuh lah itu kada apa artinya kada rekayasa itu. Ada nang belampah nang ada nang beema kan istilahnya. Kalau artinya nang anu di bubuhannya di teran tuh kan. Nah, kaya itu kisahnya tuh. Tahu lah haraga-haraganya tuh kita kada tahu am. Artinya cuma nang himpalannya teh artinya dijual. Misalnya sudah dijual itu tadi kan artinya mungkin kira-kira kawa kalau mana menukar alat-alat kendaraan. Berarti nah, berarti nang ai nang anu tadi tuh. Amun himpalannya amas berarti berarti nang amas jua. Berarti nang kaya nang jako batu dacing itu tadi artinya berapa duitnya itu nang ai. Kada ada kisah bandingannya. Cuma mbah sidin pindah rumah kada ada kisah lagi lah kaya apa kabarnya lah ya. Kan nang waktu sidin masih badiam di dalam situ kaya lah heboh banar tu pang. Heboh. Pokoknya orang banyak nang bailangan. Lalu hidin ni marasa takutan kalau nang ai. Oh, bujur. Nah, marasa takutan lalu ujar sidin aku ni marasa. Ujung dirampok orang. Dirampok orang. Jadi lalu ke Pamatang, ke anu anak kamanakan. Mbah ke situ ya kada tahu lagi habar kada lah. Tahu, kada tahu lagi. Nah, itu nang ku dangar. Nang salabihnya nang lainnya tuh kok kada tahu lagi nang ai. Nah. Jadi bujur ada kaya lah bahari itu. Bujur ada. Bujur ada habar bahwa di situ orang dapat emas gitu kan. Bahwa nang artinya nang laki bini itu artinya mendapat itu tadi. Nah, mendapat artinya kalung takait di anu cangkul. Ditambah pulang lawan nang kaya batu dacing itu tadi. Betul. Oh. Nah lah, aku nang lah anu handak aur nah kami anu caka ibarat anu tuh di subalah Guru Hairi handak bamumulutan.